Eigenlijk nos a cuminsa traha riba dje aña pasa caba september. Nos a cuminsa papia riba dje, nos haya indicacion di Minister Wever cu un trade mission pa Bogota lo ta hopi interesante. Camara di Comercio ta un partner hopi di cerca di Departamento di Asuntonan Economico, hopi biaha nos ta share e trabounan hunto. Anto asina nos a cuminsa cu conversacion, pero loke cu nos kier a haci prome ta midi e interes cerca e companianan na Aruba mes. Nos a tene un business round table fin di februari, na unda cu nos a di berdad fisicamente tene un round table cu un grupo di 15 compania, rond di 15 compania. Anto einan nos a scucha, ok, Colombia ta interesante si of no y kico t'e retonan. A base di esey nos a sigui cu e programa cu papiando cu Embahada di Reino aki na Bogota, cu Holland House, cu tambe recientemente a bira un partner di Aruba, como cu mañan nos ta bay habri un oficina di Aruba aki na Colombia, na Holland House. Anto asina e trabounan a sigui pa culmina awe y mañan cu e inicio di e trade mission aki na Bogota. Ja, awo e negoshonan ku ta interes, den ki area mas o menos nan ta? Bon, dus e interes berdad ta hopi den comercio pa importa producto for di Colombia. Nos no kier na cuminsamento promove vooral e food, e perishables nan, pasobra tin retonan cu logistica. Dus de minister su programa berdad e tambe tackle, e tambe papia cu diferente instancianan di gobierno di Colombia, pero tambe cu gremionan naviero, cu representantenan di puerto. Nos tambe tin un business round table pa tackle e aspecto di logistics. P'esey pa e parti di comercio nos a focus mas ariba e non-food, e non-perishables. Bo pensa riba material di construccion, material di cas, producto di diferente productonan cu por ta un exito den mercado di Aruba. Pero banda di esey tambe nos haya interes di companianan cu kier brinda nan servicio aki na Colombia. Esey tambe nos ta apoya na unda cu Aruba ta exporta awor su servicionan pa for di Aruba. Banda di esey nos tin un compania cu ta habri tambe un oficina aki na Bogota y claramente nos lo kier enfoca tambe cu Aruba, Aruba tin sector economico interesante banda di turismo. Anto, enfoke tambe lo ta riba e tema aki.